codi ymwybyddiaeth am hanes telynau yn Llanrwst. Mi oedd Llanrwst yn arfer bod yn ganolfan bwysig iawn yn hanes y Delyn, yn benodol o gwmpas y 19eg ganrif, a nifer fawr o delynorion a gwneithurwyr telynau yn byw yma yn y dref. Ac hefyd un gwneithurwr telyn pwysig iawn o'r enw John Richard gafodd ei eni yn y King's Head. Felly mi fes i o gwmpas ysgolion cynradd y Dalgylch ac ysgol Dyffryn Conwy yn sôn ychydig am diwydiant Telyn ac am hanes y Delyn deires yn benodol, ac mi eisiau Telyn deires efo fi o gwmpas yr ysgolion i ddangos i'r plant a chael ymateb ardderchog a deud y gwir. A wedyn yn nes ymlaen, mi drefnwyd dathliad arbennig ar yr Ail o Fawrth, a'r bwriad oedd codi ymwybyddiaeth eto a chynnal gweithdai ag yn y blaen yn ystod y dydd. Ac yn ystod y bore, mi gawson ni tant i'r plant, lle roedd Dylan Cernyw a Catrin Toffog yn canu a Lawan Gwerin i gyfeiliad y Delyn, ac mi gawson ni Telyn y Tanderwen hefyd yn cynnig chydig o blas ar wersi Telyn, felly blas ar y Delyn i ddechreuwyr mewn gwirionedd. Brosiect, mi fes i'n gwneud chydig o waith detectif a deud y gwir. O'n i'n chwilfrydig iawn o ddarllen holl hanesion, lle'n union oedd y telynau yma erbyn hyn a rhai o'r teiresir oeddwn i'n darllen amdanyn nhw. Ac felly nes i'n gwneud cais ar Radio Cymru a chael ymateb gwych a deud y gwir, a dod o hyd i nifer o delynau diddorol iawn, rhai o'n nhw oedd yn arfer bod yn berchen i Nancy Richards, ac mi gawson ni arddangosfa o'r telynau yma i gyd ar y diwrnod. Ac ar ddechrau'r pnawn, mi gawson ni weithdy gan Robin Hugh Bowen, sydd yn delynor teires proffesiynol, a dysgu cainc-fach. Ac wedyn mi gawson ni sgwrs a chainc yng nghwmni Elin y Bennett, a hitha'n chwarae Telyn deires oedd wedi cael ei gwneud ar gynllun un o delynau John Richard Llanrwst.
dros leferydd dy